Untung ada madu Flybi bantu redakan batuk anak. Bu Yani awalnya bingung banget tiap anaknya batuk. Udah dibawa ke dokter tapi batuknya nggak kunjung berhenti. Malah tiap malam masih batuk aja. Untung cobain madu Flybi yang dicampur air hangat. Alhamdulillah batuknya nggak terlalu sering dan jadi mendingan banget. Udah deh, kalau anak batuk bisa langsung pilih madu Flybi, cara alami redain batuk. Kandungan alami di dalam Flybi bantu melapisi tenggorokan si kecil yang infeksi penyebab batuk. Alhasil tenggorokannya lega dan berhenti batuknya. Mana rasanya manis, cara konsumsinya mudah, 2 sendok madu Flybi tinggal dicampur air hangat aja. Batuk mereda, tidur si kecil pun nyenyak. Bukan Bu Yani aja, bunda lain juga udah cobain loh. Yuk stok Flybi kayak bunda yang lain.